Saluton, kaj bonvenon al nova filmeto de mia kanalo. Kiel mi antaŭ diris iomete, mi hodiaŭ ludos je Dwarf Fortress aŭ Nano Fortresso. Ĉar ĉi tio estas verŝajne mia plej ŝatata ludo, videoludo almenaŭ. Kai estas iomete speciala ludo, ĉar ĝi fakte ne vere havas verajn grafikojn, mi supozas. Veran fakte ĝi uzas ASCII-an grafikon. Do unue, kiam oni komencas ludi el ĉi tiu ludo, oni devas crei au creigi novan mondon, do mi faros cition antaue. Kai oni povas electi quelcain agordoin por la mondo, mi ne changios tro multe. Kai simple comenzos. Do, citio estas la mondo, fakte havas nur unu kontinenton, ŝajne. Tio ne estas la kazo ĉiam, sed nun ja estas la kazo. Kaj mi elektis sufiĉe malgrandan mondon por ke la kreado de la mondo ne daŭros tro longe. Fakte ĝi jam finis. Ok, kai vi povas vidi ke ekzemple ĉi tio estas montaro kai en ĝi mi uzas ĉi tiun ikson por montri al vi. Montri ĉi tion al vi. Ĉi tio estas jam ekzistantaj nanofortresoj de aliaj nanoj. Kaj ĉi tie estas mi ne certas pri tiu vorto, sed herbaj kampoj, mi supozas, kaj montetoj. Kaj ĉi tiu flava koloro indikas, ke ĉi tie estas dezertoj, mi pensas. Kaj ĉi tio estas rivero. La purpura koloro indikas, ke ĉi tie estas goblinoj. Kaj ĉi tio estas elfoj, mi pensas. Kaj ni ĉiam havas problemojn trovi homojn ĉi tie. Ok, do por la fakto ke ni estos nanoj, ni verŝajne volas esti ĉirkaŭ aŭ proksima al montoj. Kaj ŝajnas ke jam ĉi tie kaj en ĉi tiu montaro en la sudo ekzistas multaj nanofortresoj, sed ne tiom multaj, fakte neniom da nanofortresoj en la nordorientajn montojn. Do mi eble mi iros tien. Sed unue mi devas akcepti ĉi tiun mondon, kaj ĝi estos ĝi nun estas konservata. Kaj post tio mi povas denove malkovri, malfermi ĝin aŭ
Eble mal conservi ĝi? Ne, persone ne. Okej, do mi uzos ĉi tiun mondon kaj nun mi povas elekti kie mi volas krei mian forteson. Do mi povas serĉi deziratan lokon per la butono F, kaj mi selektos kelkajn agordojn denove. Ekzemple mi volas eble mezajn temperaturojn kaj pluvojn kaj mi volas riveron. Mi ne volas ĉi tion, por kio mi ne scias la esperantan vorton. Mi ja volas ĉi tion kaj metaloj, kompreneble, tio estas gravaj por nanoj, kaj ĉi tioj por fari farmbienojn. Do, mi provos trovi ĉi tiajn lokojn, kaj fakte ŝajnas ke eble ĉi tie... Oh, ups. Ĉu mi ŝanĝis ion? Ŝajnas ke ne. Okej. Do, ŝajnas ke ĉi tie eble... Jes, ĉi tie. En ĉi tie monto... Do, la verdaj iksoj indikas ke tiuj lokoj havas la ecojn, mi supozas, ke mi kiun mi serĉis, kaj mi volas trovi lokon. Ho, sed ĉi tiaj lokoj ne havas multe da arboj. Do ne estas tiel bona loko, sed eble ĉi tie. Sed mi ne scias, ĉu ĝi havas vere havas montojn. Oh, eble ne. Mi ne certas, sed tio ne tro gravas, ĉar mi tiam povas fosi en la teron kaj tiel konstrui mian fortreson. Do, mi supozas, ke mi elektos ĉi tiun lokon. Jes, estas akceptebla. Kaj mi jam havas agordojn por komenci la vojaĝon ĉi tie. Do mi ne bezonos fari tion denove, sed eble mi fakte volas montri tion al vi. Okej, do mi tamen faros ĝin denove. Do, vi povas vidi en la maldekstra parto de la ekrano, ke oni komencas kun 7 nanoj, kaj oni havas, kiel oni povas vidi en la suba parto ĉi tie, kelkajn poentojn, fakte 200 poentojn, kiujn oni povas elspezi al kapabloj por la nanoj aŭ al aĵoj. Do mi ja volas kelkaj ke miaj nanoj povas fari ion. Do mi donos al tri el miaj nanoj la eblecon mini, fakte. Kaj tio
costas kelkajn poentojn, sed tio estas grava afero, do mi ne zorgas pri tio tro multe. Kaj mi volas arbotranĉisto, mi supozas, aŭ arbohakisto, ne tranĉisto, tio estus stranga afero. Kaj nano kiu povas konstrui el ligno, kaj unu kiu povas konstrui el ŝtono. Kaj fine mia lasta nano povos kreskigi plantojn kaj mi ne konas tiun vorton, mi pensas, aŭ eble mi forgesis tion, sed krei trinkaĵojn, aŭ fakte drinkaĵojn, ĉar miaj uloj estas nanoj kaj ili bezonas alkoholaĵojn. Okej, kaj la resto de mi la resto la cetero, mi supozas, el miaj poentoj mi elspezos ĉi tie al aĵoj, kaj ĉar mi havas por la fakto ke mi havas tri ministojn, mi bezonas ankaŭ tri pioĉojn, sed mi havas nur unu arbohakisto, do mi bezonas nur unu hakilo. Kutime mi elspezas la plejparton de mia aliaj poentoj al bestoj, kaj mi tiam volas unu nu du katoj, unu virkato kaj unu katino, kaj la sama por du hundoj. Kaj nun mi povas mi fakte ne havas tiom da poentoj. Iomete stranga. Ĉu mi havas tro da io? Mi supozas, ke mi povos krei sitelojn poste. Mi ne bezonas tiom da ĉi tiuj semoj. Okej. Okej, nu mi supozas, ke mi simple prenos ŝafojn, ĉar mi povas ricevi kaj lakton kaj lanon el ili, kaj mi volas kelkajn kokojn. Okej, por ovojn, kompreneble, kaj tiel plu. Nu mi supozas, ke mi denove povas havi pli da ĉi tiuj. En la aliaj agordoj mi havis bovojn, sed tiuj estas multekostaj, kaj mi ne havas tiom da poentoj ĉifoje. Mi ne vere komprenas, kial tio estas la kazo, sed okej. Okej. No, ŝajnas, ke mi elspezis ĉiujn miajn poentojn. Do nun mi povas mi povas iri al mia nova hejmo, mi supozas. Okej. Do. Jes, fakte mi elektis lokon, kie rivero komencas. Do ĉi tie estas la komenco de rivero, kaj la rivero iras orienten kaj iomete suden.
Kai, nun citio estas la aspekto de la ludo, kiel vi povas vidi, mi fakte ne havas ASCII-an grafikon, ĉar mi uzas grafik pakon, mi pensas. Pakaĵon, mi ne certas. Kai mi rigardas unu unu tranĉaĵon, mi supozas, aŭ tranĉeon de la lando, ĉar mi povas spekti pli supren. Do mi aŭ mal supren kaj mi povas vidi nur la riveron kaj nenion pli profunde. Okay, do ekzemple vi povas vidi, ke ĉi tie estas monto en ĉi tiu tranĉaĵo. Okay, mi simple uzos ĉi tiun vorton, mi ne certas ĉu estas ĝusta, sed okay. Kai kiam mi iras alla suba ne la supra tranĉaĵo, ĉi tie estas nun herbo. Mi povas vidi, ke ĉi tie estas herbo, kaj mi pensas, ke ĉi tio estas arbido, kaj ĉi tio estas la subaj partoj de arboj, kaj kiam mi supreniras, oni povas vidi la aliajn branĉojn kaj la foliojn kaj tiel plu. Do okay, tiel ĉi tiu ludo funkcias. Kaj ĉi tie estas miaj nanoj kaj kokoj, kaj verŝajne tio estas ŝafo, kaj ĉi tio estas karavano, mi supozas, per kiu miaj nanoj alvenis ĉi tie. Do en ĉi tiu ekrano aŭ menuo oni povas vidi vi povas vidi miajn nanojn kaj kion ili faras, kaj miajn bestojn kaj aliajn bestojn kaj tiel plu en ĉi tiu mapo. Do verŝajne ŝajnas, ke estas mi ja konis tiun vorton, sed hipopotoj eble. Okay, mi kontrolos tion poste, sed jes, tiuj grandaj bestoj, kaj ili estas ĉi tie en la rivero. Do fakte sufiĉe proksima al miaj nanoj. Mi esperas, ke nenio ili ne atakos miajn nanojn, ĉar almenaŭ en la reala vivo tiuj bestoj estas sufiĉe atakemaj, mi supozas. Okay, kaj fine oni povas vidi la mortintajn ulojn kaj bestojn, sed ankoraŭ neniuj bestoj aŭ uloj mortis. Do ĉi tiu listo estas malplena. Mi ne certas kiom longe mi jam registris. Do mi supozas, ke mi simple iomete komencos konstrui mian forteson kaj ĉesos la la registradon baldaŭ. No, mi ne klarigos ĉiujn
afero en kiu oni povas fari en ĉi tiu ludo, almenaŭ ne ankoraŭ ne, ĉar tio daŭrus tro longe, sed mi simple faris kelkajn aferojn. Do ekzemple mi kutime komencas per la konstruado de kelkaj stokejoj. Do mi volas havi lokojn por meti miajn ŝtonojn ĉi tie kaj miajn lignon ĉi tie kaj miajn manĝaĵojn, mi supozas. La estas iomete stranga momente. Jes, kaj nu mi supozas minaĵojn, se mi trovos ilin. Ho jes, kaj mi volas havi lokon por meti la ok, de nove vorton kiun mi ne konas, se mi kontrolos tion antaŭ poste ankaŭ, sed estas aferoj kiujn malbone ve, mi forgesas tiom da vortojn hodiaŭ. Ok, ne gravas, mi metos tion en noton. Ok, kaj nun mi povas hakigi kelkajn arbojn kaj oni povas vidi, ke mia ligno hakisto iros, mi nun sekvas ĝin, iras al tiuj arboj kaj komencas haki ilin kaj ili falas kaj nun estas multe da ligno ĉi tie kaj la aliaj nanoj iros tien kaj metos la lignon en la ligna stokejon. Ok, kaj mi ankaŭ volas mini en la en la monton. Do mi faros tion. Do nun mi havas, mi diris al miaj nanoj, ke mi volas, ke ili minas ĉi tien kaj faras ŝtuparon ĉi tie suben en la pli profunda parto de la monton, profundan parton de la mondo, monto. Ok, do mi volas rigardi miajn ĉi tiujn bestojn. Ŝajnas ke ok, non estas, non, ĉi tio estas el la rivero. Ok, eble vi povas vidi, ke nun pluvas, do vi povas vidi la ĉi tia ekzemplo. Ŝajnas ke mi ne povas montri tion, sed la bluaj kvadratoj, mi supozas, indikas, ke pluvo falas ĉi tie, tien fakte, sed jam ĉesis, do la vetero klarigis. Kaj nun nano minas ĉi tie
oni povas vidi miajn katojn ĉi tie. Ili ŝajnas ke ili sekvas miajn nanojn kaj ludas iomete. Oh, kio estas tio? Fiŝo? Kial estas fiŝo ĉi tie? Ho, estas pulmfiŝo, mi supozas. Eble tio povas iomete iri el la rivero. Ho, kaj ankaŭ ĉi tie. Ĉu ili saltas? Ah, kaj kio estas ĉi tio? Okej. Estas iom da tempo ekde mi lastatempe ludis ĉi tiun ludon, do mi iomete bezonas re esplori ĝin, mi supozas. Okej, do tio estas abelo, kaj ĉi tio estas... Oh! La folioj jam ŝanĝas koloron, sed iomete stranga. Eble tio estas... No, estas salikaj arboj. Okej, mi supozas ke ne gravas. Okej. Do jam oni povas vidi ke jes, ĉi tio estas la... No, tio estas hamstro, kaj ĉi tio estas pulmofiŝo, mi supozas. Sed ili estas morta verŝajne pro miaj katoj, ĉar ili ĉiam ĉasas tiel. Okej. Nu, mi pensas ke por vere klarigi ĉi tiun ludon mi bezonas pli da tempo kaj verŝajne alian filmeton, do mi nun ĉesos kaj mi poste faros multe pli da fakte konstrui mian fortreson. Do dankon pro via spektado kaj mi esperas ke mi ne estis tro malrapida hodiaŭ, ĉar mi fakte jam provis registri kelkajn fojojn antaŭe, sed ne vere... mi ne faris bone. Okej, do denove dankon kaj ĝis la venonta filmeto.